មេរៀនមុនយើងបានរៀនអំពីការបង្កើត form ដើម្បីបញ្ចូលទិន្នន័យសម្រាប់បញ្ចូលទិន្នន័យក្នុង database ហើយនឹងការធ្វើ validation លើ form ទាំងនោះអញ្ចឹងនៅថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនអំពីការបង្កើត form ដូចនេះប៉ុន្តែសម្រាប់នៅកែនៅ data យើងដែលយើងបានបញ្ចូលឬហើយនៅទៅក្នុង database ប៉ុន្តែមុននឹងចូលទៅដល់នៃការបង្កើត form ដើម្បី edit នេះខ្ញុំសូមធ្វើការកែមួយចំនួនដូចកាមេរៀនមុនយើងបានបង្កើត scope ដោយប្រើប្រាស់នៅ get by slug ជាឈ្មោះ scope យើងដែលយើងបានបង្កើតចឹងខ្ញុំសូមដូរវាដាក់ជាធម្មតាវិញខ្ញុំអាចដាក់ថា find of field វិញសិនចឹងខ្ញុំដោយ find.id ដើម្បីយើងងាយស្រួលក្នុងការធ្វើអនុវត្តនៅមេរៀននេះហើយខ្ញុំទៅកែនៅ view របស់ខ្ញុំពេលខ្ញុំចូលនៅក្នុង resource use article index ចឹងខ្ញុំអាចដូរនេះដាក់ថា article id អញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងរៀនអំពីរបៀបបង្កើត form ដើម្បីធ្វើការនៅ edit នៅ article របស់យើងដែលយើងការបង្កើត form នោះយើងប្រើនៅ form builder របស់ Laravel collective ដដែលប៉ុន្តែវាមានឈ្មោះថា form model binding អូខេអញ្ចឹងយើងទៅធ្វើការបង្កើតអញ្ចឹងខ្ញុំសូមចូលទៅកាន់នៅ article របស់ខ្ញុំខ្ញុំសូមបង្កើត view មួយដែលមានឈ្មោះ edit អូខេខ្ញុំសូម copy form ចាស់យើងពីក្នុង create view របស់ខ្ញុំខ្ញុំសូម copy ទាំងអស់យកមក paste ក្នុងនេះសិនអូខេអញ្ចឹងយើងអាចដាក់ឈ្មោះថា editអឺ article ហើយនឹងខ្ញុំអាចដាក់ក្នុងនេះថា edit អូខេយើងខ្ញុំសូមមកចូលមកកាន់ controller យើងវិញ article controller ហើយយើងខ្ញុំធ្វើការបង្កើតនៅ method មួយដើម្បីសម្រាប់ធ្វើការ edit នៅ article របស់យើងខ្ញុំអាចនិយាយថា public function editចឹងដើម្បី edit បានយើងត្រូវការ ID ដើម្បី edit ចឹង ID ខ្ញុំអាចដាក់ ID យើងអាចបង្កើត variable មួយដើម្បីទាញយកតម្លៃ article សម្រាប់ edit ចឹងហៅថា add smart article find of field ចឹងយើង find ID យើងអូខេអញ្ចឹងបើយើង edit បើយើងរក ID នឹងឃើញយើងអាច edit article នឹងបានអញ្ចឹងខ្ញុំអាចសេថាឬក៏ខ្ញុំអាច test ថាវាដើរអត់យើងអាចសេថា dd $article ខ្ញុំអាចសេថា title ដើម្បីយើង test របស់គ្នាអញ្ចឹងដើម្បី test នៅ method នេះមកយើងចូលទៅកាន់route របស់យើងវិញអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅកាន់ http route អូខេអញ្ចឹងយើងមើល route របស់យើងយើងបានបង្កើតនៅ route ជា trunk អញ្ចឹងបើយើងធ្វើការបង្កើតទៀតវាអាចនឹងស្មុគស្មាញព្រោះអី route យើងវាច្រើនពេកខ្ញុំមានវិធីងាយស្រួលមួយក្នុងការបង្កើត route ដែលយើងប្រើនៅ route resource របស់ Laravel អូខេអញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់យើងបើក CMD យើងមកហើយយើងផុសទៅកាន់ directory យើងអញ្ចឹងដើម្បីពិនិត្យ route ទាំងអស់នេះបានខ្ញុំអាចប្រើ command មួយដែលមានឈ្មោះថា php artisan route list អញ្ចឹងវានឹង list route ទាំងអស់យើងមកទាំងអស់អញ្ចឹងនៅក្នុង route យើងដែលយើងមានទាំងអស់នេះគឺប្រហែលជា6 route អញ្ចឹងយើងអាចប្រើនៅ route ថ្មីមួយទៀតដើម្បីងាយស្រួលក្នុងការប្រើប្រាស់ controller យើងតាក់ទងនឹងការបញ្ចូលទិន្នន័យលុបទិន្នន័យនិងឬក៏មើលទិន្នន័យជាដើមអញ្ចឹងខ្ញុំអាចបង្កើត route មួយដែលមានឈ្មោះថា route ខ្ញុំសេថា route resource អញ្ចឹងទីមួយគឺជាឈ្មោះហើយយើងខ្ញុំអាចថា article ហើយនឹង controller យើងបង្កើតជា article controller
โอเคจึงสมทาខ្ញុំសូមធ្វើការ comment នៅរាល់នឹង controller តើក្រៅដែលទៅនឹង controller ខ្ញុំចោលទៅនឹង article controller ខ្ញុំចោលអញ្ចឹងយើងមកមើល row របស់យើងម្ដងទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំអាចវាយថា PHP attribution row list អូខេអញ្ចឹងសារជាថ្មីយើងនឹងឃើញនៅrow របស់យើងជាច្រើនដូចជាយើងអាចឃើញ article create articleជាអានឹងបង្ហាញជាលក្ខណៈយើងអាចមើលនៅ action វាដើម្បីបង្ហាញ article មួយមួយនេះជាប្រភេទ row នេះដែរតែធ្វើការ update article យើងជាប្រភេទ punch delete article និង edit article យើងជាដើមអូខេអញ្ចឹងយើងអាចប្រើបង្កើត row នេះទៅស្វ័យប្រវត្តិដែលយើងគន់តែប្រើពាក្យថា row resource អញ្ចឹងគឺ default row វាគឺមានទាំងអស់នេះដែលយើងបានឃើញអូខេអញ្ចឹងក្នុងករណីនេះយើងបានបង្កើតនៅ edit method ដើម្បីធ្វើការបង្ហាញ form សម្រាប់ edit នឹង article យើងដូចយើងឃើញនៅ row ចុងក្រោយនេះ article/id/edit អញ្ចឹងយើងអាចឃើញថា viewpoint វាឈ្មោះ row យើងឈ្មោះថា article edit ហើយនឹង viewpoint ទៅកាន់ controller article controller ហើយមាន method មួយឈ្មោះថា edit អូខេអញ្ចឹងយើងតែអរគ្នាមើលជាងអាចទៅសេថាជាងមកសេមកអាចទៅសេថា article1/edit អូខេអញ្ចឹងវានឹងបង្ហាញចំណង title នៃ article 1យើងមកពួកអីយើងបានធ្វើការតេសសាកល្បងនៅ controller យើងដូចជាយើងអាចឃើញថាវា return ជា title មកអូខេអញ្ចឹងយើងអាចជំនួសអានេះដោយការ return វាជា view វិញអញ្ចឹងយើងអាចទៅសេថា returnview អញ្ចឹង view យើងឈ្មោះ article dot edit ហើយយើងបោះ data ជាមួយនឹងអញ្ចឹងខ្ញុំបោះ data ទៅជាខ្ញុំអាចដាក់ថា width អញ្ចឹង key របស់ខ្ញុំឈ្មោះថា article ហើយនឹងតម្លៃយើងអាចarticle ចឹងខ្ញុំបោះ key មួយឈ្មោះថា article ចូលទៅកាន់នៅ edit view អូខេអញ្ចឹងយើងចូលទៅកាន់ edit ទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនពីរបៀបប្រើប្រាស់នៅ form model binding សម្រាប់បង្ហាញនៅទិន្នន័យដែលយើងត្រូវការ edit ទាំងអស់ដាក់ចូលក្នុង form យើងសម្រាប់ធ្វើការ edit អញ្ចឹងនេះស្រួលទេអញ្ចឹងយើងចូលមកកាន់កន្លែង form open វិញយើងគន់ដល់ដោដាក់ form openមកដាក់ថា form model អញ្ចឹងអាចស្អី model អញ្ចឹង parameter ដំបូងគេនេះគឺជា data ដែលយើងទាញពី database មកតាមរយៈ ID នេះ data ទាំងអស់នេះអញ្ចឹងយើងចង់ edit នៅ article មួយណាយើងទៅរក article មួយហ្នឹងហើយយើងទាញពីមកហើយយើងធ្វើការ edit វាអូខេអញ្ចឹង keyword ដែលខ្ញុំបោះមកឈ្មោះថា articleខ្ញុំមកចូលទៅកាន់ view វិញអញ្ចឹងខ្ញុំអាចសរសេរថា article អញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺជា action របស់ form យើងតែយើង form យើងរៀងយើងនេះទៅណាអូខេអញ្ចឹងយើងអាចមកមើលក្នុង row របស់យើងយើងមាន method មួយ punch ឬក៏ pass គឺ method នេះសម្រាប់ធ្វើការ update នៅ article របស់យើងដែលយើងបាន request សម្រាប់ធ្វើការ update អូខេអញ្ចឹងយើងអាច point URL ទៅកាន់នៅមួយនេះអញ្ចឹងយើងអាចវាយថា URL យើងអាចសរសេរតអញ្ចេះក៏បានដុល្លារ article article ID អូខេឥឡូវយើងចូលទៅកាន់ browser ហើយយើងធ្វើការ refresh ទាំងអស់គ្នានេះ article 1របស់ខ្ញុំធ្វើការ refreshអូខេអញ្ចឹងវាចេញពីចេញនៅ title នៅ slide ឬក៏ body ហើយនឹងនេះហើយយើងដើម្បីឲ្យយើងធ្វើការ edit នៅ article នោះអូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការ edit អីមួយថាខ្ញុំអាចសេថា article 1 edit យើងធ្វើការ save វាមានអីកើតឡើងអូខេអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីយើងធ្វើការ save មកគឺយើងបានទទួលនឹង error message not allow http exception យើងអាចមើលនៅ
Route collection dương miên get head post find delete tại không cần này dương ở đăng tha Route đại dương request dương tới chi route mùi nà hay vì request chi bộ head get head post record find delete đi tê chân không cần này dương ai cho được can nội edit page dương với dương zoom thơ ca với dương page xong mờ ok chân dương mơ trong dòng nội form open dương vì hoặc hay nâng viên viên tình này được dương mình cho được nông thay bom tôi từ bài đài mà tác không cả nấy dương mình bị cho tình này giết dương dương thưa ca cai nó tình này được hay dương ai mà mơ không rau dương quấn ca cai tình này request này chia mình mới chia prepared post request thì được không cả nấy ní dương post request sum rap bằng sum rap bên cho tình này cho nông được từ bài mà tác làm bài cai nâu tình này nếu dương ở pra post request thế cứ dương pra post record punch request chúng nuốt này ca này post request rồi ok chẳng đang bay bằng ca nó punch request method ní nhưng thường mày chẳng những cho tôi can nó non à còn tờ view rồi bỏ dương với edit view dương với dương ai đã time tha chẳng mày đã tha method chẳng mày đã tha punch PATCA nhóm sale nhóm thuộc cả refresh nào ở page source chân dân dân khơi import hai đơn mùi tiết là mình chung mua tha underscore mê sót hay phụ phê chia hai đơn hai và dù với chìa phẳng chân là nâng dân ai tăng tha dù với chìa phụ phê này phẳng request xâm rạp là rồi về tự dân mà anh khơi nhạc nông đi chân nhóm chung một căn nào gờ article controller dùng với những sơ ca hoặc cả mấy sản phẩm như public function update chương trình trao ca tìm mũi cứ request chương mai đã tha request request ở s chương chưa vào request nhưng trao ca id nằm bay thuộc ca bị update nào article mình nữa ok chương trình ai para method tha dương ai ba tha the last article smart article chương môn được cắt phơ cả đặt với những trâu xoay những article mới nút sần nhưng mà đã tha find nhưng đã chết của bán bên tay dương ai ba chết là ở chiến find of field id chương trục article mới nút chương bao riêng article mình được khởi hết những ai chương ai phức tạp đại bản chương nhóm tia hơi nhóm ai đam chia data sẽ như mày đã tha đi đi request all ok nhóm phức tạp đi bạc nên là tập hợp những sinh chương dương bộ một căn là edit page dương với người chia này chương nhóm ai chia sẻ tha edit edited về chương nhóm ai thuộc cả sale chương viên nâng ông hai nâu với để dân request tới tụ căn nâu controller mình đi sắp đặt dân thuộc cả đạt ok chương nhóm dân màn khơi nhìn đi vì ông hai như thằng ở chương dân ai thuộc cả update tới lơ article dân màn để dân cho tụ căn article controller dân dân lục mình đi cháu dân ai chia sẻ tha đó là article update chứng dân trâu ca data nằm bởi update chứng lại ta dân ai sẽ tha đó là request all ok như người xuống nằm dân nằm bởi dân thua ca update nằm article và dân nhưng mà check tha update nó cứ ban tùm lại ở nhưng mà vậy thì đi chứng là vô người chọn bật tụng ơn như vậy nằm bởi dân check tha update nó ban tùm lại ở chúng ta cần refresh ngón tiết còn nhú chân true ok chân dương bộ tập căn article dương với những article tìm mũi dương ai thả khơi thả the title of article one edit ok thì hơi em trong add article lịch pram này lịch pram thế nhưng mà sẽ thả slash lịch pram slash edit ok chắc như mai tôi đã lịch pram với những chương tới slash mai tôi ta article file ok save chẳng về chính mà true được như vậy chẳng ai cho được căn article page dừng quên
យើងឃើញថានេះគឺ title article file ដែលយើងអាចបាន update ឬក៏យើងអាចពេលយើង update ដែរយើងអាចធ្វើការ redirect ទៅ page ជាលក្ខណៈមួយយើងខ្ញុំសូមលុបអានេះចោលវិញអញ្ចឹងខ្ញុំអាចដាក់ថា return redirect ខ្ញុំធ្វើការដែរខ្ញុំចង់ redirect ទៅកាន់ page article យើងអាចថា article អូខេអញ្ចឹងយើងអាចធ្វើការ edit ជា article លេខ4នេះខ្ញុំអាចឆ្វាយសា edit ខ្ញុំអាចវាយថាយើងអាចបន្ថែម slug article 4ហើយនឹងយើងអាចថា edit អូខេចុច save អញ្ចឹងនេះ article 4 edit វាងាយស្រួលក្នុងការធ្វើការ update នៃ article របស់យើងហើយវាមិនមែនពិបាកទេឧទាហរណ៍យើងចង់ព្យាយាម update article ណាដែលមានយើងអាចវាយថាឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់លេខ10អញ្ចឹងទៅ slash edit អញ្ចឹងវានឹងចេញសញ្ញា sorry the page you are looking for could be could not be found អញ្ចឹងវាមានការ check លក្ខខណ្ឌឲ្យយើងឬយើងប្រើនៅ message មានឈ្មោះថា find or fail នេះអញ្ចឹងការ update ក៏ដូចគ្នាបើ article នោះមានមែនយើងបានយើងធ្វើការ update បានប៉ុន្តែការ update របស់យើងនេះគឺអត់ទាន់មាននៅ validation ទេយើងអាចប្រើប្រាស់នៅ validation ដែលយើងធ្លាប់រៀនពីមេរៀនមុនសម្រាប់ធ្វើការupdate ទៅលើ article យើងបានដូចនេះឬក៏ validation នេះវាដូចនឹងការបញ្ចូលដែរយើងអាចយក no request ដែលយើងបានបង្កើតពីមេរៀនមុនដូចជា create article request នេះមកជំនួសនៅ request នេះក៏បានដែរដូចមេរៀនមុនដើម្បីធ្វើការបង្កើតដូចគ្នាឬក៏យើងអាចធ្វើការបង្កើតនៅ validation ងាយស្រួលដូចជាយើងអាចថា say ថា this team ចង់បង្កើត validation ថ្មីពី create validate មួយគឺ request ទី2គឺ rule អូខេចេញមក copy ពី request និង copy វានេះមកវិញទាំងអស់ព្រោះវាមានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាចេញមកយើងអាចបន្ថែមដូចជាក្រោយនេះយើងអាចបន្ថែមនៅការបង្កើតយើងអាចថែមថា unique ក៏បានដែរគឺកុំឲ្យវា title ហ្នឹងកុំឲ្យវាស្ទូនគ្នាជួយខ្ញុំមកតាម unique គឺ article unique table article យើងនៅ field នៅ column ឈ្មោះថា title ជួយខ្ញុំមក copy អស់ទាំងអស់នេះមកអូខេខ្ញុំចូលទៅកាន់ article controller យើងវិញខ្ញុំមក paste visual ជួយខ្ញុំធ្វើការសាកល្បងទៅ edit for យើងជាងមក article លេខ1ទៅវិញជាងមក set ថា slash edit ជាងមកទៅ set ថា article 1 edit 1 save ដំណើរការធម្មតាជាងខ្ញុំព្យាយាម edit article លេខ5 slash edit ជាងមកគឺជាងថែមថែម add body ចឹងគឺធ្វើការ save អូ the title has already token អញ្ចឹងយើងនៅយើងបានប្រើនៅ validation មួយដែលមានឈ្មោះថាសមកាននេះដែលមានឈ្មោះថា unique អញ្ចឹងវានឹងធ្វើការ check មើលថា title ហ្នឹងគឺមានអ្នកប្រើនៅប៉ុន្តែក្នុងករណីគឺករណីយើង edit អញ្ចឹងយើងពេលខ្លះយើងត្រូវកែ edit title ទេអញ្ចឹងវាឆែកទៅបង្កើតមានឈ្មោះជន់គ្នាអញ្ចឹងដើម្បីដោះស្រាយយើងធ្វើមិនអញ្ចឹងការងាយស្រួលយល់គឺយើង edit title article unique មែនប៉ុន្តែ unique ជាមួយនឹង title របស់ article ផ្សេងអញ្ចឹង article ដែលវាកំពុង edit នេះយើងមិនអាចឆែកថាវា unique ទេព្រោះអីវាជា article ឈ្មោះ article ផុសវាស្រាប់អញ្ចឹងដើម្បីបន្ថែមយើងអាចចូលទៅកាន់នៅ validation យើងអាចយើង check ជាមួយនឹង title ហើយនឹង ID របស់ article មួយហ្នឹងយើងអាចដាក់ថា .id អូខេឬក៏យើងអាចលើក request នេះមកក្រោយដើម្បីមានសុវត្ថិភាពអាចនិយាយបានថា article article
ID. Okay. Chúng mình thua cả update đồng tiết. Okay, chúng vì ở đây phone nó ID ní bàn tiếp với bị default primary key chúng lại đổi về. Cái chúng mình vẫn thêm là chúng mình sẽ tha cái này chúng sẽ tục với nhưng mà sẽ tha article ID chúng tôi cả refresh một lần tiếp. Ok, lâu bị đồng nào cả hai. Chúng tôi hỏi em cho một cái article file em còn là add new ta. Chúng vì ở check unique ID, ở vì ở check unique article rồi bỏ article ID nâng tế. Chúng ta thả add body one more cell. Ok. Chúng tôi hỏi em vô anh đi. Chúng nó chưa article buôn mà đã vậy. Giang này. Chúng save với em ai save thôi. Chúng vì nâng prap thả title này mình kê pra hai. Ok. Chắc là lịch buồn. Phần tay việc ai check in thế việc ai check lại khăn ở unique robot robot hạt thì để việc công phong đi hàng thế cứ vì tôi check chỉ mỗi những ai đi xem. Ok, những chút khi nó mê đi mà top.